Sungguh menakjubkan, di sebuah desa di Guizhou, keajaiban alam yang menakjubkan ditemukan di pinggir jalan. Burung-burung dari puluhan kilometer sekitar datang ke pohon ini untuk bersarang, termasuk rusa putih. Anda dapat melihat burung murai, burung bangau putih, dan beberapa burung yang tidak disebutkan namanya. Ukuran dan warnanya bervariasi, ada yang berwarna putih, ada yang hitam, dan ada yang sedang mengerami telur. Kelihatannya seperti komunitas yang bersatu dan harmonis. Yang lebih mengejutkan lagi adalah banyaknya semak di dekatnya. Mengapa mereka lebih suka pohon ini untuk bersarang? Jenis pohon apakah ini? Apakah benar-benar ada sesuatu yang dirahasiakan tentangnya? Apakah Anda punya jawaban yang kredibel?